Eii selamat pagi bala peninga selamat pagi bala menyadi bala subscriber jalai aku ngerakam tu menyadi laban nya meh ngulih ke santai agi kita ulih meda aku baka ke live baka tu tau kai live ke tu deh tang ngambi ke kita ulih meda laban aku bisi ga berunding perlu ke enda aku nyaut bala. Iya ke bisi respon madah ke tu keterubah aku uhh ngasuh emparan nya Boris Bayan nesau semua bala ba siri Danji Panggau Libau Vol satu ngagai Vol dua. Sigi amat uhh enti ba Vol dua iya ke diatu uhh aku ka ngatur iya ngambi ka bisi ke pemerindang kitai dih. Ke enda kala dega digaga aku ba vol satu. Haa. Pia mega aku nitihka peminta bala kita. Huh. Nya kebuah aku ngangauka bala orang ke enda kala kelebih agi baka orang Gelong nya. Ti kita beratika orang aaa iya ngangauka sida Tutong, sida Ngelai, ke dikangauka Pandak Segatak nya. Enggau kayau besai ke sekali tu. Amat enda kala ah. Eh semina ba ensera eh ke udah suba deh ba ensera ayur aja kitai ngenang bala orang ari Gelong Batu Nakong tu. Haa. Enti ba ensera ke bukai aku nadai entu ngait ka sida Tutong nya. Nya alai naka ulih aku ngatur ba ensera ke Vol dua tu ngait ke enggau orang ke patut ba ensera lalu kebuah aku ngemai mayuh menyadi laban enda aku udah madah munyi tu dalam ensera pen semua deba magang ke ku madah pen agi be bisi nanya. Nama tu nadai enggai enda disebut ga nama ni alah ku nyemuai awak nyebut nama nya menyadi au nama tu nadai ga cikgu tu tu nadai udah ke ku madah dia menyadi. Semua enggau mega engkau aku. Tang agi meh bisi naip tu nya nya nya. Tang nya meh ketegal pengerindu bala kita nya alai aku ngena chara nya. Ukai nya mai ngerintaika ensera menyadi. Enda enda baka tua ke berunding, tua ke nyebut, tua ke ngatur jalai. Imaginasi kitai sigi tinggi. Nadai tenda ulih ati kitai imagine. Niki ke langit ulih meh munyi ke beli. Au. Acham meh nasi kitai tang maya ngerintai ke jalai ensera labu lalu nama fungsi nama guna nama tuju bala sida iya. Aa tu ke pedis atur kitai. Peninga siku ka ke ayur beketu peninga siku ka ke rumping beketu peninga siku ka ketu-ketu. Tang nya meh iya kesan watak nya dalam diri kitai ka dipadah ku ngagai bala kita nya tuju aku ngaga. Separa live metu ga rakaman tang aku ke bejaku begitu nyadi au tu tunga nunga buah ridan. Ti buah ridan ke bisi masam-masam manis nya bro ya tu masam tu nyadi maya masam tu. Beli kemari. Ti pulai ke rumah panjai maya iya nadai peri semua utai nyadi mayuh buah au aaa. Nya alai nyu ngenang nya baru ku bedinga uhh lebuh maya kayau besai beketu ke dipadah ka emparan nya bor sebayan baka nya. Ditu aku berunding baru runding ku beketu ukai emparan agi nyadi tuai kayau iya uhh nama iya udah bepadah baka nya. Reti nya emparan enda tau ngelui ari aki iya kelebih agi keling rasi nyadi bujang berani kempang nya nadai tau iya luba-luba ari siku nya. Reti nya kayau ke diatu menyadi ukai emparan agi nyadi tuai kayau ke ingat kita jaku nya. Kayau besai keba iya kayau besai danji Panggau Libau ensera siri danji Panggau Libau. Sigi keling nadai orang bukai. Nya alai nya meh kebuah aku ba siri satu suba enda kala ngaga kayau besai ba ketu. Laban maya nya suba semua kayau nya agi diatur emparan nya bur sebayan. Nya alai diatu laban aku minta penemu kita sehari nya enda salah ni ke deka kita sapa ke deka dibai. Nya alai ngambika adil munyi ku orang dibai magang. Haa. Nya iya. Nya alai meri ujung minggu ngagai bala kita peninga. Kita ke enggau aku santai-santai kitai tu au. Aa nama agi ka kenang aku nih. Nya kenang ba entang uhh kayau besai tadi lebuh emparan ke bepadah nya. Uhh siti agi ka da bai aku da sebut aku ditu menyadi. Nya alai aku nyebut tu ba luar ari ensera laban enti aku maya aku bensera enggai ke ngachau jalai ensera aku. Diatu aku nyebut aku ngenang. uhh berapa hari ke udah lalu sehari dua hari ke lalu mah uhh dia dah bisi bala ke masang sera aku ba tiktok. Nyadi beketu iya dalam tiktok sigi enda aku bensera sigi nadai aku nganjung sera ba tiktok kingat ke kita. Ti kita bisi ninga ensera aku da pasang orang live ba tiktok sigi ukai aku. Laban aku ba platform youtube. Nya alai ti kita bisi nemu sida iya live masang ba ba tiktok sida iya sigi munyi tu jaku sida iya. Nadai kami ngambi ba pasang kami enda kami enchuri iya. Orang enda nyangka dek enchuri enda orang nyebut dek enchuri enda orang nyebut dek ngambi tang dek nadai kebenaran aa nya nya nadai pemendar ari orang empu hak karya cipta asal. Heh ngenchuri tu enggau perkataan churi enggau perkataan nadai pemendar tu dua pekara ke bebeza menyadi aa. Taja peda enda ngambi iya baka nuan ngambi barang nuan belalai. Tang nuan salah guna keresa orang karya sastera Akta 1987. Iya bisi iya. Akta Karya Sastera. Enda tau sengapa. Konten YouTube, konten Facebook enda tau sepeneka kita ngena enti iya konten orang menyadi laban iya bisi ba media sosial tu. Kitai bisi ukum kitai empu, bisi undang-undang, bisi peraturan. Kingat ke jaku tu aja jaku leka jaku iya. Ti anu ngena keresa orang enda madah sigi salah. Nya aja. Taja nu enda ngena, taja nu enda enchuri, nuan ngena iya aja. Nuan ukai enchuri ku dei, tang nuan nadai madah nuan ngena. Dei sigi salah, bekeni-bekeni dei bejaku nimbal orang sigi salah. Nya alai ba tiktok nya pelama. Ba pun aku ninga ke iya, merati ke iya dulu enda aku lalu ngerara. Tang laban menyuka ku siti iya nadai pemendar ari aku nguna nya. Tang nya main endar ngaga content baka nya. Aku ke nanam munyi ku aku ke ari pun chunto baka kita ke nanam kayu da menyadi. Nyudah tumbuh ditanam aku semua. Nyudah bebuah engka ti iya tadi nya tak mulung ngambi kesempatan enda ngiga gift ari orang. Aku ukai nya nyamai-nyamai aku ke nusun aku ke ngiga idea semua. Nadai pemanah nya pulai ngagai aku. Iya madah lagi alasan iya ka promosi okey ke nya kitai promosi. Ti deka promosi channel aku ukai tak semua tusun da pasang dei. Diri meda promo orang ngaga iklan nadai nya bejam-jam 20 minit aku bensera 20 minit pasang dih. Nya lagi udah tembu episode satu kedua pasang dih ukai ke nya iya. Nya ukai promosi nya ngambi kesempatan. Nya alai aku ngagai bala kita eh keba tiktok semua hormat mah ngagai pangan diri karya pangan diri ukai nyamai-nyamai. Bekarya ngaga konten original. Anang agi enti baka ngaku ke ensera tu. Nyi bisi ke endur ga nyadi ke ensera aku dipasang live ba tiktok sida ngulih ke gip akai. Tusah. Nya alai ngagai bala kita peninga kita empu tanggungjawab. Terima kasih ga enggai bala bukai ika semampai nyukung mending. Lagi alasan ne munyi tu da menyadi aku udah subscribe channel iya. Enda nadai mejal di ku subscribe channel aku. Ngasai ngasai mah laban aku empu lalu inbox terus ngagai tiktokers nya sehari nya. Manah iya ulih berunding enggau aku. Ulih bebincang manah-manah. Iya nitihka kedeka aku. Ti deka ngemandak ke tu ke aku, aa umbas badu deh ngereja pengawa nya. Bekeni-bekeni deh nyaut orang pen di tetap salah laban keresa nya enggi aku. Bukti awal aku, aku ba YouTube. Puluh ribu orang dia. Saksi nya enggi aku, keresa aku. Lalu aku direkam aku, iya benung live ba YouTube. Tu bukti di salah. Ku bisi video ngerakam di di nyaut orang semua. Enti aku ka masang ba tiktok nyadi enda ngarap kita aku enda ngarap bala ti tikus nya tiktokers nya aku bisi ku nama nya tadi tiktok aku empu. Tang laban aku sigi udah ba youtube enda ibuh ba kin. Kingat ke nya menyadi au aaa ensera ti si nadai ba tiktok kingat ke jaku aku. Ti bisi aku empu nemu madah aaa ba Facebook aku nama ba YouTube aku madah aaa aku ka bensera ba Facebook ku madah ba YouTube aku madah. Sagi agi ku nadai madah sigi nadai iya sigi ba YouTube iya. Enda ba ba Facebook ke nadai. Laban aku enggai salah guna platform ke endur aku laban bala subscriber aku sigi udah ba YouTube sida iya nganti ensera aku sigi dia meh iya. Nya alai ngagai bala kita ke enda ngereja pengawa baka nya terima kasih mayuh-mayuh kita ke nyukung. Anang meh ngereja pengawa ke ulih ngelabuh ke pangan diri. Baka ensera nya sigi nemu nya enggi aku, sigi aku ke ngaga. Anang ngachau iya. Barang ko endur-endur aku meh platform endur aku nganjung ensera nya. Nuan ngasai ke diri empu kai ngempu ensera aku nya. Anang ngachau iya. Nuan ka ninga, dinga ba platform ke betul anang enggau chara baka nya nuan bambi ulih. Munyi ke leka jaku Melayu, menyelam sambil minum air dek enti baka nya ko tuju dek dimadah ke terimpu promosi. Enda kami salah kami ka promosi. Bisi dek minta pemendar ba aku. Aaa sepatut dek minta pemendar dek ari aku sebedau dek ngereja nya. Au nya bantang bala bisi ti tokes ke enda betanggungjawab. Terus terang ku madik, sagi agi keresa aku segi ditegakkan aku ah. Aa. Nya jaku aku. Dik bayak dik masang ka nama dik pikir ukai ku enchuri aku masang aja. Masang pun enti enda minta pemendar dik segi tetap salah. Bekeni bekeni. Enti aku enda ngena undang-undang ngena pikir aku empu dik segi udah madah ke dik empu dik salah. Kati te aku ngena kesa enda minta deh. Selipa dik kena aku te aku enda madah enda minta pa aku salah. Nya selipa nya menyadi au aaa ti maya gawai taban ku kulu kili selipa kitai baka nya. Enda minta enda nanya puas begiga ke pagi. Ke nya asai ngi aku tu anang agi tu ulih ngeluar ka tu disebut orang harta intelek. Nya alai pikir-pikir meh. Diatu dunia global ICT IT tu iya enda ulih sekat kitai media rama media sosial tu menyadi diatu penuh enggau content creator. FB pro uhh YouTube tiktok macam platform iya. uhh Anang ngachau enggi orang. Sida iya bekarya original anang. Enti nuan rindu ke enggi sida iya, nuan minta kebenaran kena nuan nama. Nama guna iya minta pemendar nya siti pekara. Minta pemendar. Enti nuan nadai pemendar anang nadai enda tau. Au bekarya enggau chara original menyadi au aaa nya alai dua pekara disaut ku pagi tu iya sentang kayau. Bebala mayuh nya tadi ngagai menua Polap lalu enggau bala ti aaa ti tauka ukai bala ti bala mayuh nya. Siku ti tauka sehari nya ditemu masang sera RTC nadai enggau pemendar. Enda ku enchuri nadai aku tu tu ngambi tu nya. Huh. Menyadi aku enda nuduh adi enchuri tang aku nuduh madah ke didi nadai pemendar di ari aku ari hak karya cipta pertama. Orang ke ngempu pemilik asal di nadai pemendar. Dia tu dah salah. Ha. Laban iya manda iya pandai enda ari nyaut orang. Ke ku enchuri deh. Dipasang ku baru agi kita ku iya madah. Nuan masang keresa aku tang nuan nadai minta pemendar ba halayak umum agi nya. Lalu gap ke ulih di menguntungkan peribadi di agi nya. Ha. Enti utai menguntungka kitai tang ngerugi orang bukai, dia deh udah salah menyadi. Munyi ku aku nya tadi, lebuh ke karya baka nya, nya disebut orang harta intelek nya aku tu menyadi karya sastera tu. Enda semua orang bisi baka nya. Ukai dipeda baka meda rumah. Ukai dipeda baka nun harta ke wujud dipeda nun ukai ke nya. Enda ulih timbang nun enggau rega duit nya sebenar nya. Nadai enda ulih timbang nun kilo. Aa ensera ku ulih timbang nun kilo, sekilo berapa nun nun bulih untung enda enda baka nya. Nya alai harta intelek ke ngena untak iya nadai siti value rega ke ulih dipadah ke dei. Aa ti disalah guna Nya. Salah madi. Nya ya. Au. Alai terima kasih agai bala peninga kita ke ba uhh channel YouTube semampai nyukung aku ke ingat nadai endur bukai platform sera aku semina ba YouTube aja. Ke ingat. Okay, ngarap ka kitai semampai mujur. Terima kasih mayuh-mayuh. Ti kita bisi ninga orang bala TikTok masang nya. Hmm. Tau komen aja kita dia. Ya nadai pemendar. Okay, bye bye. Semua je minggu.